Teˇ g'aˇ le le g'a mawˬ daꞈ ve ha lehˬ jaˇ le. Hiˉ ha pa lawˇ pui teˇ shiˉ hk'a gaˬ ngaˬ hui G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ ve le. K'ai kuiˬ laˬ kuiˬ teˇ kaˬ le le awˬ hk'aw lo awˬ bon teˇ hpaˍ g'a hkanˍ caˇ chehˇ ve le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Ngaˬ hui yaˇ nehˬ geh teˇ geh bon lawˬ bon ca la ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Online hk'oˆ te leh nyi chehˇ ve ngaˬ hui bon yaˇ shiˉ yaˇ awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ laꞈ k'awꞈ caˉ laˇ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui ngaˬ hui ခံစားရ k'oˆ ve liꞈ hkawehˇ htaꞈ ngaˬ hui hk'a peu-eˬ teˇ geh mui taˍ ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ k'a le. Ngaˬ hui chaw mawˇ teˇ g'uiˬ tu g'a ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ teˇ g'uiˬ hk'a peu-eˬ tu leh, ngaˬ hui chaw mawˇ teˇ g'uiˬ k'o mui k'o mui k'a, tu g'a k'o tu k'a le. ခံစားရ ဆုကျေးဇူးကောင်းကြီးမင်္ဂလာ ရေတွက်လို့ ချီးမွမ်းက တည်ဆုံမည်။ အသက်မွေးလောက်သော အစာကို နေ့ရက်စဉ်တိုင်း ပေးသနားတော်မူသောကြောင့် ကျေးဇူးတင်သည်။ ခံစားရ teˇ pawˆ k'a shaˍ. ခံစားရ ဆုကျေးဇူးကောင်းကြီးမင်္ဂလာ ရေတွက်လို့ ချီးမွမ်းက တည်ဆုံမည်။ အသက်မွေးလောက်သော အစာကို နေ့ရက်စဉ်တိုင်း ပေးသနားတော်မူသောကြောင့် ကျေးဇူးတင်သည်။ သာယာသောမျက်နှာသို့ သာယာသောမျက်နှာသို့ လမ်းပြခဲ့ပြီ။ စိမ်းလန်းသောအရပ်၌ အိပ်စေမူပြီ။ ဖြားယောင်းသွေးဆောင်မှုအပေါင်းတို့မှ လွတ်မြောက်စေပြီ။ ကျေးဇူးတော်ကာလဤနေ့ရက်များ။ ခံစားရ ဆုကျေးဇူးကောင်းကြီးမင်္ဂလာ ရေတွက်လို့ ချီးမွမ်းက တည်ဆုံမည်။ အသက်မွေးလောက်သော အစာကို နေ့ရက်စဉ်တိုင်း ပေးသနားတော်မူသောကြောင့် ကျေးဇူးတင်သည်။ သာယာသောမျက်နှာသို့ သာယာသောမျက်နှာသို့ လမ်းပြခဲ့ပြီ။ စိမ်းလန်းသောအရပ်၌ အိပ်စေမူပြီ။ ဖြားယောင်းသွေးဆောင်မှုအပေါင်းတို့မှ လွတ်မြောက်စေပြီ။ ကျေးဇူးတော်ကာလဤနေ့ရက်များ။ သာယာသော သာယာသောမျက်နှာသို့ လမ်းပြခဲ့ပြီ။ စိမ်းလန်းသောအရပ်၌ အိပ်စေမူပြီ။ ဖြားယောင်းသွေးဆောင်မှုအပေါင်းတို့မှ လွတ်မြောက်စေပြီ။ ကျေးဇူးတော်ကာလဤနေ့ရက်များ။ ကျေးဇူးတော်ကာလဤနေ့ရက်များ။ Ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha lehˬ le, ngaˬ hui ve yawˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Daꞈ kehˬ ve iˉ kaˆ g'uiˬ pfuhˍ paˇ lo yawˇ ngaˬ hui htaꞈ sheh k'ai laˇ ve yoˬ. Tuꞈ hkanˍ hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ kuiˬ teˇ kaˬ teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo sheh ponˬ laˇ leh, ngaˬ hui htaꞈ daꞈ ve chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo gaˬ sheh yuˬ laˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui ngaˬ hui สาระ 23 liꞈ hkawehˇ htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh hk'a peuˬ k'a muiˬ chiˇ mvuh leh, ngaˬ hui G'uiˬsha te laˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ nawˇ piˇ a veuˬ le. ထာဝရဘုရားရှင်သည် ကျွန်တော်၏သိုးထိန်းရှင်၊ သာယာသောမြေနားသို့ လမ်းပြသည်။ စိုပြေစိမ်းလန်းအရပ်မှာ ကျွန်တော်ကို အိပ်စက်စေသည်။ ဘယ်အခါမှ ကျွန်တော်သည် ဆင်းရဲခြင်းမရှိပေ။ ကျွန်တော်၏ရန်သူများရှိ မျက်မှောက်တွင် ကျွန်တော်အတွက် သူစားပွဲခင်းကျင်းပေးသည်။ ကျွန်တော်၏ဦးခေါင်းကို ရနံ့သင်းဆီ လိမ်းပေးမူသည်။ ကျွန်တော်အတွက် shehˍ leh hteˇ leh shiˍ neˬ. Caˇ syaˍ te meh, lawˇ mvuhˇ dawˇ chaiˇ a leh, shaˍ tawˇ geh yaˇ dawˇ leh, beˇ dawˇ hk'a go caw hpu, yaˇ nehˬ iˉ leh tawˇ tiˉ, nawˬ a ma sha mvuhˇ miˬ, lawˬ cawˬ dawˇ yehˬ dawˇ bon shaˍ miˬ. Nawˬ ve nyi hk'oˆ a hteˇ ziˉ peꞈ kaꞈ, a lo dawˇ daꞈ lo nawˬ a hpuiˇ shaˍ tiˉ, k'oˆ rawˬ ceˇ zuhˇ g'uiˬ naˍ, taˇ taˇ lawˇ hkanˍ zaˇ biˇ nawˬ tiˉ, a htaꞈ lawˬ maˇ a sehˍ a yehˬ shiˍ leh awˬ miˬ. Caˇ syaˍ te meh, lawˇ mvuhˇ dawˇ chaiˇ a leh, shaˍ tawˇ geh yaˇ dawˇ leh, beˇ dawˇ hk'a go caw hpu, yaˇ nehˬ iˉ leh tawˇ tiˉ, nawˬ a ma sha mvuhˇ miˬ, lawˬ cawˬ dawˇ yehˬ dawˇ bon shaˍ miˬ. Caˇ syaˍ te meh, lawˇ mvuhˇ dawˇ chaiˇ a leh, shaˍ tawˇ geh yaˇ dawˇ leh, beˇ dawˇ hk'a go caw hpu, yaˇ nehˬ iˉ leh tawˇ tiˉ, nawˬ a ma sha mvuhˇ miˬ, lawˬ cawˬ dawˇ yehˬ dawˇ bon shaˍ miˬ. Lawˬ cawˬ dawˇ yehˬ dawˇ bon shaˍ miˬ. Ngaˬ hui Jawˇmawˇ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ te laˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ lehˬ maˇ jaˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui tuꞈ hkanˍ htaˇ, dawˇ haꞈ htaˇ, hpehꞈ bawˬ htaˇ, teˇ ceuˬ le le g'a hpuˇ ve awˬ yanˇ kaꞈ, ngaˬ hui awˬ paˇ lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ leh yawˇ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve yoˬ le. Awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ g'aw nyi chiˇ mvuh puiˉ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi teˇ hkui ကောင်းကြီးအတွက် cuˉ k'oˆ ve liꞈ hkawehˇ htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh k'ai leh, Jawˇmawˇ G'uiˬsha ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ chiˇ mvuh piˇ-a veuˬ le. Miˬ jiˬ bawˬ ma ဒုက္ခ ဆင်းရဲ ရောက်သောအခါ မျှော်လင့်ခြင်းကင်း စိတ်ပျက်ခြင်းကို ခံရလျှင် ခံစားရ ကောင်းကြီးမင်္ဂလာ ရေတွက်ပါ ပြုတော်မူသော ကျေးဇူးတော် အံ့ဩလိမ့်မည်။ ကောင်းကြီးတစ်ခုနောက်တစ်ခု ရေတွက် ပြုတော်မူသော ကျေးဇူးတော် ရေတွက် ကောင်းကြီး ရေတွက် တစ်ခုနောက်တစ်ခု ပြုတော်မူသော ကျေးဇူးတော် အံ့ဩလိမ့်မည်။ ကြောင်းကြားဝတ္ထုကို သင်သည် ထမ်းရသလား။ သင်ထမ်းရသော လက်ဝါးကပ်တိုင် လေသလား။ ခံစားရ ကောင်းကြီးမင်္ဂလာ ရေတွက်ပါ ယုံမှားခြင်းကင်း သေခြင်းကို သင်စိုးလိမ့်မည်။ ကောင်းကြီးတစ်ခုနောက်တစ်ခု ရေတွက် ပြုတော်မူသော ကျေးဇူးတော် ရေတွက် ကောင်းကြီး ရေတွက် တစ်ခုနောက်တစ်ခု ပြုတော်မူသော ကျေးဇူးတော် အံ့ဩလိမ့်မည်။ nawˬ ကို အောင်မြင်ပါ, ခံစားရကောင်းချီးမင်္ဂလာရေတွက်ပါ, စည်းစိမ်ဖြင့် ကောင်းကင်ချမ်းသာ မဝယ်နိုင်ပါ. ကောင်းချီးတစ်ခုနောက်တစ်ခု ရေတွက် ပြုတော်မူသော ကျေးဇူးတော် ရေတွက်၊ ကောင်းချီးရေတွက် တစ်ခုနောက်တစ်ခု ပြုတော်မူသော ကျေးဇူးတော် အံ့ဩလိမ့်မည်။ Ngaˬ hui chi teˇ hkui awˬ leh meuˇ teˇ pawˆ ငြိမ်ဝပ် k'oˆ ve liꞈ hkawehˇ htaꞈ k'a peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui bon lawˉ k'awꞈ peu ve awˬ yanˇ taˍ leh te k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ le. အတောင်အောက်မှာ ဝတ်ထားမူပါ၊ စောင့်ထိန်းပါ တန်ခိုးကြီးလက်တော် ve ngaˬ hui Jawˇmawˇ G'uiˬsha ve kanˇ paˆ lehˬ uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui hk'aˬ ma haꞈ hk'aˬ ma tuꞈ kaꞈ yawˇ ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ k'o, ngaˬ hui g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ la g'a ve yoˬ le. Chi teˇ hkui chi ve liꞈ hkawehˇ k'a ve leh ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ k'a chiˇ mvuh piˇ-a veuˬ. Ngaˬ hui teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ ca leh hk'aˬ htaˇ kaꞈ nyi a shaˉ laˇ shehˍ hpaˇ ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon shinˉ leh ngaˬ hui yaˇ paˍ miˇ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ biˇ sheˆ chehˇ ve yoˬ. Teˇ shiˉ ma lonˉ nawˬ g'aw shu nyi a shaˉ laˇ ve hk'e, chi teˇ shiˉ htawˇ nawˬ sheh ponˬ laˇ ve pa taw awˬ bon jaˇ ve yoˬ. Bon chi teˇ shiˉ, bon yehˬ chi teˇ shiˉ awˬ lawn chehˇ taˍ ve ngaˬ hui yaˇ paˍ miˇ teˇ g'aˇ le le lo cawˬ taˍ ve g'aˇ e g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ hpehˇ hk'a laˇ sheˍ. Teˇ hkui nawˬ htaꞈ k'a muiˬ chiˇ mvuh taˍ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, k'a muiˬ chiˇ mvuh hkawehˇ teˇ hkawˇ le le nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo awˬ shaˉ hawˉ ve taˇ tuˬ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ, teˇ g'aˇ tiˉ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ mehˉ peuˬ leh loꞈ leh chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˍmenˍ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui yaˇ nehˬ coˇ caˇ ve Siˉ mawˇ htoꞈ htaꞈ g'aw k'a leh Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ lawˬ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. 2 Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˉ ve 1 ka naˉ 7. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ kawˆ puiˉ ve nyi ma peꞈ laˇ ve maˇ heˆ. Kanˇ paˆ cawˬ ve nyi ma, haꞈ pehnˇ ve nyi ma leh a shu yawˇ awˬ to htaꞈ g'a puiˉ ve nyi ma yawˇ ngaˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ ve yoˬ. g'a puiˉ ve, G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve, Yeˍsuˆ paw sha hkiˆ hkanˍ tuˬ, haꞈ haˉ ve hk'aw teˇ geh co caˇ teˇ yanˇ yoˬ. G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon yaꞈ taw tuˬ ve maˇ loˍ, dawˇ haˍ dawˇ hkiˇ leh kawˆ tuˬ maˇ cawˬ. Ngaˬ hui loˍ ve hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ chehˇ laˇ tuˬ yoˬ. Yonˍ ve hk'aw chi aꞈ leh kanˉ te yoˬ. Kawˆ puiˉ ve nyi ma htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ ve maˇ heˆ. Kanˇ paˆ leh haꞈ pehnˇ ve, a shu yawˇ to g'a puiˉ ve, G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve, Yeˍsuˆ paw sha hkiˆ hkanˍ tuˬ, haꞈ haˉ ve hk'aw teˇ geh co caˇ teˇ yanˇ yoˬ. Haꞈ haˉ ve hk'aw teˇ geh co caˇ yoˬ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui ve Awˬ pa-oˬ, nawˬ ve awˬ meh htaꞈ yawˇ yaꞈ te piˇ lawˬ. Nawˬ ve mvuhˇmiˬ gaˬ la piˇ-oˆ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo nawˬ ve a loˍ biˇ ve hk'e, miˬguiˬ hk'oˆ htaꞈ htawˇ biˇ la piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi nawˬ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ pehˬ laˇ-oˆ. Shu ngaˬ hui htaꞈ te laˇ ve venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hui hpehˇ k'a peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ htawˇ hpehˇ k'a laˇ-oˆ. Venˇbaˆ peꞈ ve awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui htaꞈ taˇ k'ai piˇ. Yaꞈ hk'aˇ, haiˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, mvuhˇmiˬ kanˇ paˆ leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a peu-eˬ co co taiˍ taiˍ nawˬ ve yoˬ. Aˍmenˍ. Ngaˬ hui awˬ yanˇ kaꞈ peuˬ htaꞈ pa taw le, bon lawˬ oˉ k'oˍ peuˬ htaꞈ taˍ te k'ai peuˬ, taˍ te k'ai veuˬ le. Chi teˇ hkui awˬ hkuiˉ peuˬ taˍ leh chaw mawˇ awˬ moˍ hkawˇ yehˬ k'a maˍ laˇ tuˬ yoˬ le. Do mi sa do sa mi do sa fa mi fa sa. Teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ g'aˇ htaˇ jawˇmawˇ k'oˆ laˇ ve, ngaˬ hui ve chaw hui htaꞈ laꞈ sheh chi kaꞈ piˇ. Haꞈ pehnˇ ve yaꞈ k'aw ngaˬ hui hpaw gu laˇ ve, Yeˍsuˆ k'oˆ daꞈ ve ka te. Yeˍsuˆ k'oˆ daꞈ ve ka te, ka te. Yeˍsuˆ k'oˆ daꞈ ve ka te jaˇ ve, teˇ kaˬ le lo yawˇ ve haꞈ pehnˇ ve piˇ laˇ piˇ sheˍ. Yeˍsuˆ k'oˆ kaꞈ daꞈ jaˇ ve daꞈ ve. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ hpaˍ nyi ma laˇ nuˇ chehˇ ve, yawˇ hui awˬ veuˬ lawˬ piˇ laꞈ sheh chi kaꞈ piˇ. Ka te paˍ lo chehˇ ve teˇ kaˬ le le lo, Yeˍsuˆ k'oˆ daꞈ ve ka te. Yeˍsuˆ k'oˆ daꞈ ve ka te, ka te. Yeˍsuˆ k'oˆ daꞈ ve te daꞈ jaˇ ve, teˇ kaˬ le lo yawˇ ve haꞈ pehnˇ ve piˇ laˇ piˇ sheˍ. Yeˍsuˆ k'oˆ daꞈ daꞈ jaˇ ve. Awˬ yanˇ po k'ai geh jaˇ teˇ hpehꞈ htaꞈ ka te, haꞈ pehnˇ awˬ yawˇ sheˍ leh teˇ kaˬ le daꞈ piˇ. Miˬguiˬ hk'oˆ teˇ kaˬ le awˬ g'euˆ baˬ piˇ sheˍ. Yeˍsuˆ k'oˆ daꞈ ve ka te. Yeˍsuˆ k'oˆ daꞈ ve ka te, ka te. Yeˍsuˆ k'oˆ daꞈ ve te daꞈ jaˇ ve, teˇ kaˬ le lo yawˇ ve haꞈ pehnˇ ve piˇ laˇ piˇ sheˍ. Yeˍsuˆ k'oˆ daꞈ daꞈ jaˇ ve daꞈ ve. K'a muiˬ liꞈ g'aw hk'awꞈ daꞈ tuˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ ngaˬ hui chaw mawˇ awˬ moˍ teˇ geh g'aw ve awˬ hk'aw lo awˬ hawꞈ ha te tuˬ ve Liꞈ hpu taw lehˬ, k'a muiˬ liꞈ hk'awꞈ nawˉ pawˆ lo cawˬ ve awˬ naˍ baꞈ 422 Hkriꞈ yaˇ hui te keunˍ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 12, ka naˉ 1 te leh 2, ka naˉ 9 te 17, ka naˉ 21 awˬ hk'aw lo ve awˬ lawn teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha ha k'aˉ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw, ngaˬ nawˬ hui htaꞈ chi hk'e lawˬ hkawˇ ve yoˬ. Nawˬ hui ve awˬ to lehˬ, teꞈ chehˇ ve, daꞈ kehˬ ve leh, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve tanˇ tuˬ yawˇ htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ-oˆ. Chi lehˬ, nawˬ hui te keunˍ ve oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi miˬguiˬ yaˇ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aˇ suh taˇ k'ai. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve daꞈ jaˇ ve, nyi ma cawˇ jaˇ ve leh biˇ jaˇ ve a loˍ htaꞈ nawˬ hui shiˍ leh feuˍ daꞈ g'a tuˬ, nyi ma awˬ suhˉ k'awꞈ pa leh chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la piˇ-oˆ. Nawˬ hui haꞈ ve lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na haꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ piˇ-oˆ. Haiˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ chaꞈ loˬ. Daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ vawˆ taˍ-oꞈ. Awˬ viˉ awˬ nyi haꞈ daꞈ ve hk'e, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ-oꞈ. A shu yawˇ awˬ to htaꞈ taˇ taˍ uiˍ. Yaꞈ hk'aˇ, shu htaꞈ taˍ uiˍ piˇ-oˆ. Coˇ caˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ taˇ nuˇ piˇ. Nyi ma pfuhˇ leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ awˬ pon kanˉ g'a hteꞈ te-oˆ. Dawˇ law ve awˬ hk'aw lo ha lehˬ chehˇ-oˆ. Tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve teˇ yanˇ, yonˍ hkanˍ chehˇ-oˆ. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ bon lawˬ tcuhˉ taˍ-oꞈ. Daꞈ kehˬ ve chaw teˇ hpaˍ loˍ ve hk'e pehˬ piˇ ga piˇ-oˆ. Hkehˉ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ nyi haꞈ shaˉ-oˆ. Nawˬ hui htaꞈ fawˉ mehˍ laˇ ve chaw hui htaꞈ naꞈ piˇ-oˆ. Yawˇ hui htaꞈ taˇ hkeu piˇ. Naꞈ piˇ ve ceh tiˉ te-oˆ. Ha lehˬ ve chaw hui geh teˇ geh ha lehˬ-oˆ. Hawˍ ve chaw hui geh teˇ geh hawˍ-oˆ. Teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ nyi ma htaˇ daꞈ hawˍ daꞈ cawˬ piˇ-oˆ. Uiˍ gaˇ mvuh gaˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ taˇ dawˇ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ geh awˬ chawˇ te-oˆ. A shu yawˇ awˬ to htaꞈ cuˇ yiˍ cawˬ ve tehꞈ taˇ dawˇ. Shu haiˬ ve te laˇ htawˇ, teˇ g'aˇ htaꞈ kaꞈ awˬ haiˬ taˇ k'awꞈ te hk'awꞈ. Chaw hk'a peu-eˬ mehˆ g'uˇ suhˍ daꞈ ve cawˇ ve htaꞈ tiˉ te tuˬ dawˇ nyi taˍ-oꞈ. Haiˬ ve teˇ ceuˬ nawˬ hui htaꞈ taˇ g'aˇ piˇ lawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, daꞈ ve htaꞈ cuˇ leh haiˬ ve htaꞈ g'aˇ piˇ lawˬ-oꞈ. Teˇ g'aˇ le awˬ bon jaˇ. Taˇ shaw ve, shaw chehˇ htaˇ Sawˉluꞈ k'a maˍ laˇ tuˬ ve meˍsiˍ ve, peuˬ ve htaˇ, taˇ chiˇ aꞈ laˇ tuˬ ve saˍ ma na duˬ ve. G'uiˬsha ve bon g'awˇ nyi k'o, g'awˇ nyi maˇ peuˬ g'a. Teˇ nyi le, teˇ haˉ le, ngaˬ hui hk'oˆ biˇ sheˍ chehˇ. Caˬ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˬ tuˬ hpu shi mawˇ ceˬ, ngaˬ hui htaꞈ yawˇ haꞈ caˉ leh piˇ laˇ ve bon yoˬ. Oˬ, Awˬ pa-oˬ, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ ngaˬ hui laˬ htaˇ, nawˬ peꞈ laˇ ve bon htaꞈ dawˇ nawˇ leh yuˬ taˍ laˇ ve tanˇ tuˬ geh, ngaˬ hui awˬ to nyi ma co ha hk'a peu-eˬ htawˇ taˍ laˇ ve yoˬ. Nawˬ haꞈ yuˬ leh nawˬ mvuhˇmiˬ k'awꞈ yehˬ laˇ sheˍ. G'uiˬsha ve bon g'awˇ nyi k'o, g'awˇ nyi maˇ peuˬ g'a. Teˇ nyi le, teˇ haˉ le, ngaˬ hui hk'oˆ biˇ sheˍ chehˇ. Caˬ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˬ tuˬ hpu shi mawˇ ceˬ, ngaˬ hui htaꞈ yawˇ haꞈ caˉ leh piˇ laˇ ve bon yoˬ. teˇ geh taˇ tuˬ G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw chehˇ a piˇ shaˍ. Awˬ bon awˬ shinˉ piˇ laˇ laꞈ laˇ shehˍ hpaˇ, ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ bon uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve htaꞈ g'aw nyi chiˇ mvuh leh maˇ peuˬ. Yaꞈ nyi htawˇ kaꞈ daꞈ jaˇ ve nawˬ k'awꞈ te tu la ve awˬ nyi awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo yaꞈ shawˉ mvuhˇ htiˇ kehˬ la ve htaꞈ taˍ leh teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo laˬ leh oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve htaꞈ ngaˬ hui te la ve hk'a shuˍ, yaꞈ puiˉ aˉ teˇ pawˆ htawˇ yaˇ nehˬ siˉ coˇ caˇ ve awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ hk'a gaˬ nawˬ k'awꞈ g'aꞈ mi ce laˇ ve pon bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ puiˉ aˉ teˇ pawˆ htawˇ kaꞈ nawˬ htaꞈ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ a hk'e le laˬ ve maˇ heˆ leh, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ naꞈ laˇ taˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo taˇ tuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui shaw hpoˆ taˍ ve yoˬ. Taˇ tuˬ chi lehˬ, i jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve htawˇ, nawˬ ve mvuhˇmiˬ loˍ kuiˬ teˇ kaꞈ awˬ hk'aw lo nawˬ yuˬ leh yehˇ laˇ sheˍ. Taˇ tuˬ chi ceh tiˉ maˇ heˆ leh, taˇ tuˬ chi geh teˇ geh ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le geh lo cawˬ ve awˬ to nyi ma co ha cuˇ yiˍ maˍ yiˍ leh awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a peu-eˬ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ peuˬ ve teˇ g'aˇ tiˉ ve Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ leh taˇ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. A poˍ hk'ai ve saˍ maˍ na shiˉ. Awˬ lawn peuˬ, G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh jaˇ ve yoˬ le. Ha lehˬ jaˇ mehˍ. A poˍ hk'ai tuˬ awˬ yanˇ piˇ laˇ ve bon uiˍ jaˇ tehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve a poˍ ehˉ awˬ hk'e, nyi ma hpu nyi ma kehˬ daꞈ jaˇ ve vuiˬ ma k'u ehˉ hpuˉ-ehˍ ve teˇ hkeh ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ pawˆ htaˇ ce le, awˬ viˉ awˬ nyi vuiˬ nyiˇ hkeh cawˬ ve yoˬ ce. Teˇ g'aˇ awˬ hk'e hpfuhˇ-ehˍ te leh nyi ma kaꞈ kehˬ jaˇ le, awˬ meh kaꞈ vuiˬ hpfuh hk'e le nyi ma kaꞈ kehˬ jaˇ, hpfuhˇ-ehˍ daꞈ puiˉ nehˉ nehˉ cawˬ ve ce. Teˇ hkeh awˬ hk'e awˬ naˆ tawˆ-ehˍ naˉ ne le, naˆ tawˆ-ehˍ k'oˆ ve hk'e le nyi ma kaꞈ k'awꞈ jaˇ le, vuiˬ naˆ ma hpehꞈ ve naˉ, awˬ viˉ awˬ nyi nyiˇ g'aˇ cawˬ ve ce. Awˬ e awˬ pa shuˍ daꞈ kaꞈ, nyi ma taˍ hk'aˇ maˇ shuˍ daꞈ. Yawˇ maˬ awˬ hk'aw lo peu daꞈ jaˇ ve aˬ ma teˇ maˬ cawˬ le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, vuiˬ ma k'u ehˉ chi ve hpfuhˇ-ehˍ ve awˬ tawꞈ ma leh meuˆ tawˆ-a leh, vuiˬ naˆ ma ehˉ chi ve meuˆ tawˆ-a ve awˬ tawꞈ ma nyiˇ maˬ pawˆ-a law k'o, k'awꞈ teꞈ la ve laˇ aˬ miˍ hk'e le te tuꞈ tawˆ la ve ce le. Awˬ htaꞈ hpawˇ aˬ miˍ hk'e le te tuꞈ tawˆ la peuˬ sheˍ k'o, tawˇ pa haˉ teˇ hkeh hkeh htaꞈ htawˆ-a law k'o k'awꞈ kehˬ piˇ ve naˉ ne. Teˇ g'aˇ awˬ hk'e nuˉ-ehˍ te leh oˇ hk'e g'a te piˇ-a ve, yawˇ maˬ hk'aw peu daꞈ ve awˬ lawn cawˬ ve ce. Vuiˬ hpu ma ehˉ chi awˬ hk'e aˬ ma ve kanˉ htaꞈ te ve k'oˆ la te ve teˇ yanˇ htaˇ, shu htaꞈ ga piˇ ve kanˉ te ve yoˬ ce. Nyi ma taˍ hk'aˇ biˇ daꞈ jaˇ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ hk'aˇ vuiˬ naˆ ma chi awˬ hk'e hk'aˬ hk'e te-a leh shu htaꞈ g'a htawˆ tuˬ ve, shu htaꞈ naˬ tuˬ g'a te tuˬ ve, shu htaꞈ g'a cheꞈ hpehˇ tuˬ ve yawˇ awˬ hk'aw lo hk'e tiˉ dawˇ nyi ve ce. Teˇ nyi htaˇ hk'e gaˬ leh vuiˬ naˆ ma chi awˬ hk'e shu htaꞈ ca htawˆ piˇ-a ve, ca htawˆ piˇ-a ve teˇ yanˇ htaˇ, awˉ k'aˍ ma k'u ehˉ teˇ hkeh htaꞈ ca htawˆ piˇ-a ve yoˬ ce. Awˉ k'aˍ ehˉ teˇ hkeh htaꞈ ca htawˆ piˇ-a leh awˬ hk'e, dawˇ maˇ tawˆ awˉ k'aˍ oˇ ve kaꞈ suh suh te chehˇ ve, oˇ hk'e le hpehꞈ laˇ ve teˇ pawˆ le le chi ve hpfuhˇ-ehˍ ve vuiˬ ma k'u ehˉ awˬ hk'e yawˇ k'ai leh, g'a ca k'awꞈ chawꞈ tawˆ piˇ-a ve le. Yawˇ ve awˬ tawꞈ ma maˇ daꞈ ve htaꞈ k'awꞈ chawꞈ tawˆ piˇ-a ve, oˇ hk'e le te-a k'o, oˇ ve to nuˇ to shaˆ awˉ k'aˍ ma ehˉ kaꞈ k'awꞈ hkehˇ la ve. Yaꞈ hk'aˇ oˇ hk'e hkehˇ la tuˬ awˬ pon yawˇ awˬ hk'aw lo nuˉ-ehˍ nawˬ-ehˍ k'ai ve awˬ yanˇ g'a law jaˇ le. Teˇ hkui hkui hk'e law sheˍ leh chi ve vuiˬ ve awˬ tawꞈ ma k'awꞈ pawˇ daꞈ-a laˇ leh k'awꞈ daꞈ-a laˇ htaˇ, oˇ ve teˇ hkeh awˬ hk'e a shaꞈ teꞈ la ve htaꞈ pa taw awˬ yanˇ g'a mawˬ ve yoˬ ce. Awˉ k'aˍ ma k'u awˉ k'aˍ yehˉ kaꞈ k'awꞈ teꞈ la ve naˉ hk'e k'awꞈ teꞈ la peuˬ sheˍ leh, teˇ nyi htaˇ hk'e gaˬ leh awˬ lawn chi ve htaꞈ g'a mawˬ ve awˬ hk'e a shuˍ le k'oˆ ve k'o, awˉ k'aˍ hawˉ paˍ yaˇ paˍ ehˉ teˇ g'aˇ g'a mawˬ ve ce. Teˇ nyi teˇ nyi teˇ hkeh vuiˬ naˆ ma htawˆ-a piˇ law k'o, teˇ hkeh k'o k'awꞈ chawꞈ tawˆ leh nuˉ-ehˍ nawˬ-ehˍ k'ai ve oˇ ve htaꞈ tiˉ g'a mawˬ ve, yawˇ dawˇ nyi ve, yawˇ dawˇ nyi ve, dawˇ nyi-a laˇ leh yawˇ chehˇ maˇ g'a-o ce. Hk'e te leh yawˇ awˬ pa awˬ keu ve awˬ chawˇ teˇ g'aꞈ k'oˆ piˇ ve le, aˉ hk'aw k'oꞈ-e leh awˬ pa awˬ e htaꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve, k'awꞈ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, aˉ nawˬ ve awˬ hk'e hpehꞈ maˇ g'a, chi hk'e chaw kaꞈ maˇ ka kaˇ meuˬ. Vuiˬ nyiˇ hkeh pawˇ daꞈ leh, mvuhˇ tiˉ poꞈ-e kaꞈ ba-ehˍ, aˬ miˍ kaꞈ ba-ehˍ k'ai k'o, teˇ hkeh k'awꞈ teꞈ la ve k'oˆ ve maˇ ka kaˇ jaw, maˇ heˆ neˬ nawˬ k'oˆ piˇ, maˇ heˆ k'o haˉ nyi laˇ k'oˆ ve ce le. Ngaˬ geh hk'aˇ suh g'aꞈ nyi laˇ k'oˆ leh, hk'aˬ ma naˬ awˬ moˍ lonˉ shiˍ daꞈ-oˬ leh le. Oˇ hk'e te nyi leh k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, chi ve hkawˇ htaꞈ hk'aˬ hk'e g'a kaˇ le k'o, oˇ shu htaꞈ hkawehˉ puiˉ jaˇ meuˬ ve vuiˬ naˆ ma k'u chi yawˇ g'a kaˇ ce k'oˆ ma. Yawˇ naˍ paw hk'aw g'a kaˇ leh taˇ chaˆ sheˍ naˉ ne le. Chi ngaˬ htawˆ pehˍ-a k'oˆ leh oˇ k'ai ve awˬ hk'aw lo, oˇ ve awˉ k'aˍ ve awˬ shehˍ hpaˇ ehˉ yaˇ paˍ ehˉ teˇ g'aˇ htaꞈ yawˇ htawˆ piˇ-a ve ce. Awˬ shehˍ hpaˇ htaꞈ yaꞈ sheh htaˇ k'oˆ piˇ paˍ teˇ g'aˇ htawˆ piˇ-a ve, nuˉ-ehˍ nawˬ-ehˍ k'ai leh suhˍ paˇ neˇ k'ai ve le. Hk'e te leh yawˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ maˇ nawˇ ce yaˇ paˍ ehˉ oˇ ve. Hk'e te leh yaꞈ sheh htaˇ hk'e le yoˬ, nyi ma kehˬ jaˇ ve vuiˬ ma k'u hpfuhˇ-ehˍ ve oˇ ve hk'e k'awꞈ laˬ leh yawˇ ve htaꞈ chawꞈ tawˆ piˇ-a ve. Hk'e te leh hpeꞈ baˬ leh, awˬ tawꞈ ma aˬ miˍ hk'e le hpehꞈ la ve oˇ ve teˇ hpaˍ yawˇ k'awꞈ te piˇ-a ve. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ dawˇ ve, teˇ hkeh leh naˆ ve teˇ hkeh htawˇ aˉ k'o, teˇ hkui k'o hpfuhˇ ve vuiˬ ca k'awꞈ htawˆ la k'o, aˬ moˍ chaw yaˇ teˇ hpaˍ ngaˬ htaꞈ dawˆ pehˍ laˇ yoˬ-oˬ. Yawˇ kaꞈ oˇ hk'e dawˇ ve le. Oˇ hk'e dawˇ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ teˇ hkui awˬ hk'e dawˆ a te ve ceˇ, chaw yaˇ kaꞈ vuiˬ aˬ moˍ a k'o le, hpfuhˇ ve vuiˬ htaꞈ dawˆ a te ve te leh yaˇ paˍ ehˉ chi k'awꞈ pawˆ nawˇ la ve, Po htoˇ, nawˬ hui yaꞈ e laˇ mehˍ. Chi ve awˬ hk'e ngaˬ htaꞈ ga laˇ chehˇ meuˍ ve, shu htaꞈ ga puiˉ jaˇ ve, nyi ma hpu nyi ma kehˬ jaˇ ve vuiˬ maꞈ k'oꞈ ehˉ teˇ hkeh hpehꞈ ve, nawˬ hui teꞈ chiˉ kaꞈ te maˇ hpehꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ leh, Awˬ, venˇbaˆ a ciˉ hpehꞈ la k'oˆ ve ce le, daꞈ kehˬ jaˇ nyi ma kehˬ jaˇ ve muiˬ maꞈ k'oꞈ-oˬ, chehˇ sha cawˬ sha ha lehˬ dawˇ sha cawˬ piˇ mehˍ k'oˆ leh, chaw yaˇ kaꞈ bon k'awꞈ naꞈ piˇ a ve le. Hk'e te leh teˇ nyi teˇ nyi suhˆ k'oˍ awˬ hk'aw lo chehˇ leh chaw yaˇ teˇ hpaˍ vuiˬ chi nyiˇ hkeh htaꞈ nyiˇ hkeh hkeh kaꞈ caˇ tuˬ g'a caˍ ve naˉ ne, haꞈ ve htaꞈ pa taw suhˆ k'oˍ hk'aw chehˇ a leh, nuˇ cuˇ g'uiˬ teˇ hpaˍ ca te teh piˇ ve ceˇ k'oˆ ma. Ca te teh piˇ k'o, vuiˬ naˆ maˇ chi vaiˇ jaˇ ceˇ k'oˆ ma le, caˇ caˇ puiˉ jaˇ leh le, shu aꞈ kaꞈ hkawehˇ puiˉ jaˇ, g'uiˇ tawˆ la k'o nuˇ cuˇ hk'a peu-eˬ yawˇ dawˬ peuˬ a ceˇ k'oˆ ma. Hk'e te k'o, oˇ teˇ hkeh k'o suhˆ k'oˍ hk'aw tiˉ g'a chehˇ a laˇ ve ca tawˆ nyi la k'o, yawˇ caˇ tuˬ maˇ cawˬ hk'e leh cawˬ-e nuˇ nehˆ k'ai-o ceˇ. Oˇ ve htaꞈ hk'e chaw yaˇ teˇ hpaˍ g'a mawˬ a ve htaꞈ pa taw, hk'a yehˇ jaˆ tiꞈ taˍ leh le, vuiˬ naˆ ma awˬ hk'e oˇ teˇ nyi awˬ hk'e shu k'oꞈ e poˬ dawˇ ceˇ yawˇ. Hk'e te leh jaˆ nyi leh yawˇ hk'a bvuhˆ dawˬ bvuhˆ sheˍ leh, vuiˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'e caˇ vaˆ laˇ k'o, awˬ k'oˍ hk'aw zuhꞈ e ve ceˇ le, yawˇ zuhꞈ taˆ ve. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'e chi ve nyi ma k'awꞈ jaˇ ve htaꞈ pa taw k'oˆ leh, vuiˬ naˆ ma htaꞈ teˇ pawˆ tiˉ tiˇ pehˍ piˇ a ve ceˇ. Hk'e te leh suhˆ k'oˍ hk'aw daꞈ miˉ te leh k'ehˉ nyi leh awˬ hk'e, vuiˬ maꞈ k'oꞈ ehˉ hpfuhˇ ve nuˇ nehˆ hpehꞈ law ceˇ. Caˇ tuˬ kaꞈ maˇ g'a caˇ le, shu aꞈ htaꞈ tiˉ ga piˇ leh yawˇ g'aˇ nuˇ jaˇ-oˬ. Hk'e te leh k'awꞈ shiˍ tawˆ la leh nuˇ cuˇ g'uiˬ hk'a dehꞈ k'awꞈ te taw piˇ leh chaw yaˇ hu kuˬ awˬ kehˬ te leh hk'a dehꞈ te chehˇ a ve ceˇ. A poˍ ehˉ tuˉ chi sehˉ yoˬ le, chaw kaꞈ peu-eˬ ve ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yaˇ teˇ g'aˇ le le htawˇ shu htaꞈ ga piˇ tuˬ ceh tiˉ dawˇ nyi le. Shu htaꞈ nyi k'awꞈ mehˆ naˇ ve ngaˬ hui awˬ hk'aw lo yuˬ baˬ leh, teˇ geh ga piˇ tuˬ awˬ pon coˇ caˇ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ awˬ g'aˇ yuˬ daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Bon jaˇ. Teˇ hkui hkawˇ k'a leh k'awꞈ chiˇ mvuh leh k'a maˍ laˇ tuˬ shaˍ ma na moˇ. Hello. Yuˬ yehˇ laˇ k'oˆ mawˬ ve liꞈ hkawˇ ehˉ te leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh gaˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ nawˬ lehˬ ngaˬ ve Jawˇmawˇ, Yeˍsuˆ nawˬ lehˬ ngaˬ ve G'uiˬsha, ngaˬ ve a shaꞈ nawˬ maˇ taˍ laˇ k'o, htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon htaꞈ g'a maˇ hpehꞈ. Yeˍsuˆ nawˬ lehˬ ngaˬ ve yaˇ k'awꞈ, Yeˍsuˆ nawˬ lehˬ ngaˬ ve awˬ g'euꞈ yoˬ. Nawˬ ve awˬ suhˍ ngaˬ bon maˇ shiˍ ve k'o, ngaˬ ve venˇbaˆ ponˬ tuˬ te maˇ g'a. Yeˍsuˆ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ, ngaˬ ve nyi ma hk'aw nawˬ chehˇ laˇ. Nawˬ a loˍ cawˬ ve hk'e, ngaˬ htaꞈ nawˬ yuˬ yehˇ laˇ sheˍ. Yeˍsuˆ nawˬ lehˬ ngaˬ ve peuˇ kuiˬ, Yeˍsuˆ nawˬ lehˬ ngaˬ ve ha hpawˇ yoˬ. Nawˬ ve awˬ meh htaꞈ ngaˬ maˇ cuˇ ve k'o, mvuhˇ naw Awˬ pa yeˇ hk'aw g'a maˇ hpehꞈ. Yeˍsuˆ, Jawˇmawˇ G'uiˬsha bon naˍ piˇ. Teˇ hkui ngaˬ hui bon hkawˇ g'a shaˉ k'awꞈ piˇ laˇ tuˬ ve saˍ laꞈ Hkehˉ liꞈ paˇ. Yaꞈ puiˉ aꞈ teˇ geh g'a ve awˬ yanˇ htaꞈ yuˬ ve awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ k'awꞈ yuˬ daꞈ k'ai tuˬ awˬ pon yuˬ veu laˇ taˍ ve Liꞈ hpu taw htaꞈ g'aw ve awˬ hk'aw lo teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ a veu. Yaˍkoˆ liꞈ kaˉ naˉ ve 1, kaˉ naˉ 12 te leh 15 hk'a gaˬ hpehꞈ ve yoˬ. Beˬ ve lawˇ ve htaꞈ g'a hpfuhˇ daꞈ htaˇ, yeunˇ hkanˍ puiˉ ve chaw lehˬ awˬ bon uiˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, lawˇ nyi ve teˇ ceuˬ htaꞈ hkanˍ g'a peuˬ hk'awꞈ nawˉ, co tiꞈ ha tiꞈ shi uˉ tcuhˍ htaꞈ yawˇ g'a tuˬ yoˬ. Shi uˉ tcuhˍ oˇ ve lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Venˇbaˆ beˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve teˇ yanˇ, G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ beˬ chehˇ ve yoˬ tehꞈ teˇ g'aˇ kaꞈ taˇ k'oˆ. Awˬ lawn k'o, haiˬ ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha htaꞈ beˬ maˇ hpehꞈ. Haiˬ ve te tuˬ G'uiˬsha chaw teˇ g'aˇ htaꞈ kaꞈ maˇ beˬ. Hk'aˬ ve chaw teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, a shu yawˇ ve sheˉ lai puiˉ ve nyi ma leh venˇbaˆ te tuˬ yawˇ htaꞈ heˍ yuˬ beˬ yuˬ chehˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, sheˉ lai puiˉ ve nyi ma lehˬ, yaˇ hu ve hk'e yawˇ awˬ hk'aw lo hu la leh, venˇbaˆ htaꞈ paw la piˇ ve yoˬ. Venˇbaˆ htawˇ uiˍ la biˇ la ve teˇ yanˇ, suh ve teˇ ceuˬ htaꞈ paw la piˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu taw chi teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo yaꞈ puiˉ aꞈ g'a ve awˬ yanˇ htaꞈ yuˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yaˇ nehˬ yaˇ geh teˇ geh awˬ g'aˇ k'awꞈ yuˬ daꞈ k'ai gaˇ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e le ve awˬ lawn lonˉ htaꞈ te ve awˬ hk'aw lo teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ k'ai gaˇ le k'oˆ k'o, beˬ ve lawˇ ve le. Beˬ ve lawˇ ve k'oˆ ve awˬ lawn lonˉ htaꞈ te ve awˬ hk'aw lo dawˇ nyi k'ai gaˇ ve yoˬ. Beˬ ve lawˇ ve chi lehˬ hk'aˬ kaˬ lo laˬ ve le, hk'aˬ teˇ kaˬ lo te leh tawˆ la ve le. Peuˬ k'o, beˬ ve lawˇ ve chi htaꞈ g'a hkanˍ ve teˇ yanˇ, beˬ ve lawˇ ve g'a hkanˍ ve teˇ yanˇ, sho k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e le ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a hpfuhˇ tuˬ ve le. Beˬ ve lawˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ yeunˇ hkanˍ g'aˇ ve teˇ yanˇ hk'aˬ hk'e le ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a tuˬ ve le k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ teˇ geh dawˇ nyi k'ai gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma htaꞈ pa taw leh le k'oˆ k'o, beˬ ve lawˇ ve k'oˆ ve awˬ ceuˬ chi lehˬ, nawˬ ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ neˇ haiˬ Saˍtanˍ ngaˬ hui htaꞈ ci k'ai tuˬ awˬ pon yawˇ yehˇ chehˇ ve laꞈ caˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui na g'a taˍ tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh Hkriꞈ yaˇ yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ k'oˆ laˇ k'o lehˬ, Saˍtanˍ lehˬ yawˇ ve canˇ paˍ teˇ g'aˇ hk'a shuˍ shuˍ shawˍ teh taˍ leh cheꞈ caˇ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ caw zuhˇ chehˇ ve, beˬ yuˬ chehˇ ve k'oˆ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ taˍ tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Chi hk'e le beˬ ve lawˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ g'a hpfuhˇ ve k'oˆ ve chi lehˬ, chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le g'a hpfuhˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, beˬ ve lawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a hpfuhˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ hkanˍ maˇ g'aˇ leh paiˍ ve, ce k'ai luˬ k'ai ve, chi hk'e ve awˬ yanˇ lehˬ yaˇ nehˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui dawˇ nyi taˍ tuˬ awˬ pon, dawˇ nawˇ taˍ tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Mvuhˇ nyi lehˬ ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo loꞈ la ve, loꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ lehˬ, yawˇ ve ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ g'a ve awˬ g'euˆ teˇ hpaˍ, yawˇ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ g'a ve haw ve chiˆ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ lehˬ i ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, awˬ meuˇ meuˇ loꞈ la leh sha g'uˇ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ g'euˆ kaꞈ uiˍ la ve hk'a shuˍ shuˍ, yawˇ geh lo cawˬ ve haw ve chiˆ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htawˇ hehnˇ jaˇ ve awˬ yanˇ gaˬ la ve yoˬ. Mvuhˇ lawꞈ k'aw htaˇ, mvuhˇ hpeuꞈ hpawˇ k'awꞈ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ awˬ g'aˇ k'awꞈ nuˇ k'ai ve, yawˇ miˬguiˬ hk'oˆ lo mvuhˇ nyi chi k'awꞈ tawˆ k'ai ve, awˬ lawn chi ve chi aˬ ma ve htaꞈ k'oˆ gaˇ ve le k'o, ngaˬ hui paw la htaˇ kaꞈ taˍ leh, beˬ ve lawˇ ve k'oˆ ve awˬ ceuˬ chi ngaˬ hui g'a hpfuhˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, beˬ ve lawˇ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ g'aˇ hteꞈ g'a hpfuhˇ leh, beˬ ve lawˇ ve htaꞈ pa taw leh g'aˇ hteꞈ ce k'ai sho k'ai ve awˬ yanˇ lehˬ, yaˇ nehˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve awˬ ceuˬ chi, yaꞈ sheh mvuhˇ nyi htaꞈ tawˇ paˉ te ve awˬ hk'aw lo k'oˆ maˍ laˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Tawˆ la htaˇ lehˬ, hk'e chaw chaw maˇ hehnˇ k'oˆ kaꞈ, sha g'uˇ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ mvuhˇ cha chiˆ jaˇ hehnˇ jaˇ chaw hkanˍ maˇ g'aˇ. Chi ve hk'a shuˍ yoˬ le, yaˇ nehˬ hpehꞈ chehˇ ve teˇ taw awˬ taw chi teˇ taw lehˬ, beˬ ve lawˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ maˇ chaweh g'a hpfuhˇ ve awˬ taw hpehꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, beˬ ve lawˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw leh, ce k'ai sho k'ai ve, venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ k'ai ve, chi hk'e le ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htawˇ maˇ chaweh cawˬ ve awˬ taw teˇ taw hpehꞈ ve k'oˆ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ lawn peu teˇ maˬ, beˬ ve lawˇ ve k'oˆ ve awˬ ceuˬ chi lehˬ hk'aˬ kaˬ lo laˬ ve le k'oˆ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh dawˇ nyi k'ai gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve Yaˍkoˆ liꞈ kaˉ naˉ ve 1, kaˉ naˉ 13 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Venˇbaˆ beˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve teˇ yanˇ, G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ beˬ chehˇ ve yoˬ tehꞈ teˇ g'aˇ kaꞈ taˇ k'oˆ. Venˇbaˆ beˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve teˇ yanˇ, G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ beˬ chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, chaw teˇ g'aˇ kaꞈ taˇ k'oˆ k'oˆ leh, k'oˆ taˍ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, beˬ ve lawˇ ve k'oˆ ve awˬ ceuˬ chi lehˬ, G'uiˬsha geh laˬ ve maˇ heˆ k'oˆ ve lehˬ, te chaꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. K'awꞈ caˉ leh k'awꞈ g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ lawn k'o haiˬ ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha htaꞈ Beˬ maˇ hpehꞈ. Haiˬ ve te tuˬ G'uiˬsha chaw teˇ g'aˇ htaꞈ kaꞈ maˇ beˬ. Hk'e k'o, beˬ ve lawˇ ve awˬ ceuˬ chi awˬ hk'aˬ kaˬ lo laˬ ve le? G'uiˬsha geh laˬ ve maˇ heˆ ve tiˉ k'o teꞈ chaˍ jaˇ-oˬ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ chaw yaˇ htaꞈ beˬ ve lawˇ ve awˬ ceuˬ maˇ te. Chaw yaˇ htaꞈ paiˍ tuˬ awˬ pon, haiˬ ve te tuˬ awˬ pon beˬ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ G'uiˬsha maˇ te k'oˆ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve. K'awꞈ caˉ leh nyi ve teˇ yanˇ htaˇ maˇ g'a mawˬ le k'oˆ k'o, Hk'aˬ ve chaw teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, a shu yawˇ ve sheˉ lai puiˉ ve nyi ma leh venˇbaˆ te tuˬ yawˇ htaꞈ heˍ yuˬ beˬ yuˬ chehˇ ve yoˬ. Chaw kaˬ lo g'a mawˬ ve yoˬ le. Beˬ ve lawˇ ve hk'aˬ kaˬ lo laˬ ve le. Hk'aˬ kaˬ lo te leh taˍ hpehꞈ tawˆ la ve le. Awˬ hkuiˉ puiˍ awˬ peuˇ ngaˬ hui chaw awˬ hawˉ teˇ taw lo 13 awˬ hawˉ teˇ taw lo k'awꞈ g'aw nyi teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ. Hk'aˬ kaˬ lo laˬ ve le. Ngaˬ hui ve awˬ to awˬ hk'aw lo laˬ ve, ngaˬ hui ve awˬ to awˬ hk'aw lo cawˬ ve sheˉ lai puiˉ ve, တပ်မက်လိုချင်သောစိတ် le, sheˉ lai puiˉ ve awˬ ceuˬ chi ve htaꞈ pa taw leh, beˬ ve lawˇ ve k'oˆ ve awˬ ceuˬ chi ngaˬ hui geh lo gaˬ la ve k'oˆ ve awˬ ceuˬ chi ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve. Chi ve lehˬ, beˬ ve lawˇ ve ngaˬ hui g'a hpfuhˇ ve awˬ hkuiˉ puiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Beˬ ve lawˇ ve lehˬ, awˬ htaꞈ hpawˇ lo laˬ maˇ heˆ. Ngaˬ hui awˬ to awˬ hk'aw lo laˬ ve, ngaˬ hui heuˆ gaˇ ve sheˉ lai puiˉ ve nyi ma chi htaꞈ pa taw leh laˬ ve yoˬ. Saˍtanˍ chi chaw yaˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ hk'aˬ hk'e te beˬ le, hk'aˬ hk'e te lawˇ le k'oˆ k'o, awˬ hk'ehꞈ awˬ hk'ehꞈ cawˬ ve yoˬ le. Yawˇ chi hk'aˬ hk'e te beˬ te lawˇ le k'oˆ k'o, awˉ lawˉ peuˇ teˇ hk'ehꞈ hk'aˬ hk'e te ve le k'oˆ k'o, yawˇ chaw yaˇ chi teˇ g'aˇ chi aˬ ma ve htaꞈ heuˆ gaˇ ve le, aˬ ma ve htaꞈ loˍ chehˇ ve le. Chaw chi teˇ g'aˇ heuˆ gaˇ ve, loˍ chehˇ ve, chaw chi teˇ g'aˇ aˬ ma htaꞈ sheˉ lai chehˇ ve le. Awˉ lawˉ htaꞈ Saˍtanˍ nyi ve, nyi leh chaw chi teˇ g'aˇ awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ sheˉ lai chehˇ ve law k'oˆ k'o, awˬ ceuˬ oˇ ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te ve awˬ hk'aw lo yawˇ chaw yaˇ htaꞈ beˬ tuˬ lawˇ tuˬ awˬ pon awˉ lawˉ peuˇ teˇ hk'ehꞈ te ve. Nyiˇ hk'ehꞈ teˇ hk'ehꞈ k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ cawˬ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi teˇ hpaˍ yawˇ heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ hk'aw lo, heˆ laˇ maˇ heˆ laˇ k'oˆ ve, hpehꞈ g'a laˇ maˇ hpehꞈ la g'a, hpehꞈ g'a laˇ maˇ hpehꞈ la g'a laˇ k'oˆ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ htawˇ dawˇ nawˬ dawˇ k'ai tuˬ ve nyi ma, htawˇ dawˇ nawˬ dawˇ k'ai ve nyi ma cawˬ la tuˬ awˬ pon te ve nyiˇ hk'ehꞈ teˇ hk'ehꞈ k'o, shehˆ hk'ehꞈ teˇ hk'ehꞈ k'o, heˍ ve G'uiˬsha lehˬ, Eˇvaꞈ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, hko awˬ k'awˇ ji lo cawˬ ve iˉ shiˍ chi teˇ cehˬ htaꞈ maˇ caˇ k'oˆ piˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ Saˍtanˍ chi hk'aˬ hk'e te heˍ le. Caˇ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ caˇ ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha hk'a shuˍ shuˍ mehˆ shiˍ hpaw la leh G'uiˬsha hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ la tuˬ ve yoˬ k'oˆ leh, Saˍtanˍ chi heˍ ve. Shehˆ hk'ehꞈ teˇ hk'ehꞈ chi chaw yaˇ htaꞈ heˍ ve. Awˬ leh meuˇ awˬ hk'ehꞈ teˇ hk'ehꞈ chi hk'aˬ hk'e te le k'oˆ k'o, maˇ na yuˬ ve awˬ hk'ehꞈ teˇ hk'ehꞈ le. Yaꞈ sheh ngaˬ hui heuˆ gaˇ ve, ngaˬ hui dawˇ taˍ ve awˬ ceuˬ chi teˇ maˬ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te ve awˬ hk'aw lo yawˇ ngaˬ hui htaꞈ taˍ ve awˬ hk'aw lo beˬ ve lawˇ ve awˬ ceuˬ oˇ teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ma hk'aw htawˇ dawˇ nawˬ dawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ la ve, Saˍtanˍ ve heˍ laˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ leuˉ leh htawˇ dawˇ nawˬ dawˇ hpehꞈ la ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ cawˬ taˍ ve awˬ ceuˬ chi ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui chaw leuˉ k'ai leh, Saˍtanˍ ve beˬ leuˉ lawˇ laˇ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ na yuˬ ve awˬ hk'aw lo te k'ai ve awˬ hk'ehꞈ, chi hk'e le ve awˬ hk'ehꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo Saˍtanˍ chi ngaˬ hui htaꞈ chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ beˬ ve lawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ te ve k'oˆ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ kaˉ naˇ ve 3 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui aˬ ma ve awˬ lawn g'a mawˬ le k'oˆ k'o, chaw yaˇ venˇbaˆ te ve awˬ lawn le, chaw yaˇ venˇbaˆ te ve awˬ lawn. Neˇ Saˍtanˍ lehˬ, vuiˬ hk'a shuˍ shuˍ te ve awˬ hk'aw lo, chaw yaˇ yaˇ miˇ Eˇvaꞈ geh laˬ ve awˬ hk'aw lo beˬ piˇ lawˇ piˇ ve le. Hko awˬ k'awˇ ji lo cawˬ ve iˉ shiˍ cehˬ chi teˇ cehˬ maˇ caˇ k'oˆ leh G'uiˬsha k'oˆ laˇ ve, nawˬ caˇ caˇ ve k'o nawˬ G'uiˬsha hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ la ve yoˬ k'oˆ leh k'oˆ piˇ ve. Eˇvaꞈ htawˇ G'uiˬsha hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ gaˇ ve nyi ma yawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve, G'uiˬsha hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ gaˇ ve nyi ma iˉ shiˍ htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ caˇ mehˍ ngaw ngaw ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ sheˉ lai ve nyi ma, caˇ gaˇ ve nyi ma, chi hk'e le ve nyi ma cawˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ maˇ caˇ k'oˆ piˇ taˍ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ Saˍtanˍ yawˇ htaꞈ beˬ piˇ lawˇ piˇ ve awˬ hawˉ lo yawˇ ce k'ai ve awˬ hk'aw lo ca taˇ ve htaꞈ pa taw leh, ce k'ai sho k'ai ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ, luˬ k'ai sho k'ai ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a hpfuhˇ taˍ ve law k'oˆ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ shuˍ, Maꞈhtehˍ liꞈ kaˉ naˇ ve 4 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ htawˇ kaꞈ, aˬ ma ve awˬ lawn htaꞈ g'a mawˬ le k'oˆ k'o, Yeˍsuˆ beˬ ve lawˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve k'oˆ ve awˬ lawn bvuhꞈ taˍ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Awˬ lawn chi awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ htawˇ kaꞈ, Yeˍsuˆ lehˬ 40 nyi 40 haˉ caˇ tuˬ maˇ caˇ leh, caˇ tuˬ ce peuˬ hk'awꞈ nawˉ-ehˍ, Saˍtanˍ chi yawˇ geh laˬ ve awˬ hk'aw lo beˬ ve lawˇ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ te piˇ ve. 40 nyi caˇ tuˬ ce ve awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve, caˇ tuˬ maˇ ce sheˍ htaˇ kaꞈ maˇ laˬ, caˇ tuˬ ce chehˇ htaˇ kaꞈ maˇ laˬ, caˇ tuˬ ce ve awˬ ceuˬ 40 nyi awˬ yanˇ chi peuˬ htaˇ laˬ ve. Aˬ htoꞈ ma htaꞈ pa taw leh le, maˇ ce sheˍ htaˇ k'o maˇ meuꞈ sheˍ, ce chehˇ k'o, ce chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ kaꞈ maˇ meuꞈ sheˍ, ce peuˬ ve awˬ yanˇ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ meuꞈ jaˇ-ehˍ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ. Chi hk'e le ve k'oˆ gaˇ ve chi, chaw yaˇ teˇ g'aˇ ve loˍ ve loˍ eˍ saˍ daˆ le, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ caˇ tuˬ ce ve, caˇ tuˬ ce peuˬ ve 40 nyi peuˬ ve awˬ yanˇ htaˇ yawˇ awˬ meuꞈ jaˇ awˬ caˇ gaˇ jaˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, Saˍtanˍ chi laˬ ve awˬ hk'aw lo beˬ piˇ lawˇ piˇ ve k'oˆ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve. K'oˆ gaˇ ve chi beˬ ve lawˇ ve k'oˆ ve awˬ ceuˬ chi lehˬ, ngeuˬ awˬ hk'aw lo tawˆ la ve, ngeuˬ awˬ hk'aw lo heuˆ gaˇ ve, sheˉ lai ve, hpehꞈ gaˇ ve, te gaˇ ve, ngeuˬ awˬ hk'aw lo loˍ ve, chi ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te ve awˬ hk'aw lo loꞈ la puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ maˬ hpehꞈ ve law k'oˆ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve. Yaꞈ sheh Iˉvaꞈ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ lawn k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ htawˇ kaꞈ, caˇ gaˇ ve, iˉ shiˍ daꞈ ve htaꞈ mawˬ teˇ yanˇ htaˇ caˇ gaˇ ve, G'uiˬsha hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ gaˇ ve, yawˇ ve nyi ma hk'aw hpehꞈ tawˆ la ve, sheˉ lai ve, loꞈ inˍ saˍ daˆ chi teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw leh, beˬ ve lawˇ ve awˬ hawˉ lo g'a k'a ce taˍ ve hk'a shuˍ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ yawˇ awˬ meuꞈ jaˇ ve, saˍ ngaˆ ve, chi ve g'a caˇ tuˬ awˬ pon yawˇ dawˇ law chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, neˇ Saˍtanˍ beˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ htawˇ kaꞈ, neˇ Saˍtanˍ htaꞈ yawˇ g'a taˍ ve k'oˆ ve awˬ lawn chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve. Awˬ lawn chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, beˬ ve lawˇ ve k'oˆ ve awˬ ceuˬ chi lehˬ hk'aˬ kaˬ lo laˬ ve le. Ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo laˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo cawˬ ve sheˉ lai puiˉ ve, heuˆ gaˇ ve, hpehꞈ gaˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ cawˬ ve ceh ceh, beˬ ve lawˇ ve k'oˆ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ chi ngaˬ hui geh lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ gaˬ la tuˬ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma htaꞈ pa taw leh le, Saˍtanˍ chi ngaˬ hui geh lo loˍ chehˇ ve, ngaˬ hui sheˉ lai chehˇ ve, ngaˬ hui heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ awˬ hkuiˉ puiˍ te ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui geh lo loꞈ la ve k'oˆ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ taˍ tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ hk'aw hk'aw lo yaˇ ehˉ htaˇ ve awˬ yanˇ lehˬ, heuˆ gaˇ ve, sheˉ lai ve k'oˆ ve awˬ ceuˬ chi maˇ cawˬ. Cawˬ g'aꞈ i ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aw lo beˬ ve lawˇ ve k'oˆ ve awˬ ceuˬ chi i ve yoˬ. Chaw mawˇ teˇ g'aˇ, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve veuꞈ k'aˇ teˇ hpaˍ laˇ, chehˇ kuiˬ yehˬ teˇ hpaˍ laˇ, daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ heuˆ gaˇ ve nyi ma i k'ai lawˬ. Aˬ htoꞈ ma htaꞈ pa taw leh le, veuꞈ g'a k'o yaꞈ piˇ-oˆ, veuꞈ sha k'o yaꞈ piˇ-oˆ, awˬ kaˍ awˬ nu maˇ loˍ, daꞈ ve awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve hk'aˬ hk'e le ve brand teˇ hpaˍ yawˇ maˇ loˍ. Veuꞈ g'a k'o, deh g'a k'o, chehˇ g'a k'o hpehꞈ-oˬ k'oˆ leh chi hk'e le ve, yaꞈ hk'aˇ htawˇ yaˇ nehˬ ve awˬ yanˇ k'o maˇ heˆ. Aˬ ma ve kaꞈ heuˆ gaˇ ve, aˬ ma ve kaꞈ hpehꞈ gaˇ ve, shu hk'a shuˍ shuˍ heuˆ gaˇ ve, shu hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ gaˇ ve, shu aꞈ kehˉ daꞈ ve kaꞈ heuˆ gaˇ ve, chi hk'e le ve heuˆ gaˇ ve, hpehꞈ gaˇ ve, loꞈ inˍ saˍ daˆ sheˉ lai ve htaꞈ caˉ daꞈ ve chi hk'e le heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ cawˬ maˇ jaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, beˬ ve lawˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htawˇ cawˬ maˇ jaˇ ve k'oˆ ve awˬ ceuˬ chi ngaˬ hui shaꞈ tiꞈ taˍ tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, beˬ ve lawˇ ve k'oˆ ve lehˬ, awˬ hkuiˉ puiˍ lehˬ oˇ kaˬ lo ngaˬ hui heuˆ gaˇ ve, ngaˬ hui geh lo cawˬ ve sheˉ lai puiˉ ve nyi ma chi teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui geh lo laˬ taˍ ve k'oˆ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ hk'a lehˬ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, yaˇ nehˬ k'oˆ ve awˬ yanˇ chi lehˬ, beˬ ve lawˇ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ g'a hpfuhˇ jaˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma htaꞈ pa taw leh le, aˬ htoꞈ ma kaꞈ shu hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ gaˇ ve, heuˆ gaˇ ve, te gaˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ g'aˇ nyi ma chi teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ awˬ g'aˇ uiˍ ve g'aˇ hteꞈ daꞈ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh, beˬ ve lawˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ g'aˇ hteꞈ g'a hpfuhˇ ve awˬ yanˇ teˇ yanˇ htawˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, chi hk'e le beˬ ve lawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui heuˆ gaˇ ve, ngaˬ hui ve sheˉ lai ve nyi ma awˬ hk'aw lo awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo ceh awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ ve awˬ hk'aw lo taˍ hpehꞈ tawˆ la taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ maˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ hk'a lehˬ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ puiˉ tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Nyi ma teˇ maˬ k'o, chi hk'e le beˬ ve lawˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ g'a hpfuhˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, beˬ ve lawˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ sho k'ai ve, ce k'ai ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ hpehꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e le ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a tuˬ ve le k'oˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ k'awꞈ caˉ leh teˇ geh dawˇ nyi k'ai gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Beˬ ve lawˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ g'a hpfuhˇ ve lehˬ, venˇbaˆ maˇ heˆ le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, beˬ ve lawˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ g'a hpfuhˇ ve htaꞈ pa taw leh, ce k'ai ve k'o lehˬ, chi lehˬ venˇbaˆ hpehꞈ ve k'oˆ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ taˍ tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ maˇ na yuˬ ve k'o lehˬ, chi lehˬ venˇbaˆ hpehꞈ ve yoˬ. Saˍtanˍ ve beˬ laˇ lawˇ laˇ ve awˬ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve k'o, chi lehˬ venˇbaˆ hpehꞈ ve k'oˆ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui hk'a lehˬ dawˇ nawˇ taˍ tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Saˍtanˍ lehˬ, nawˬ ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw lo loˍ chehˇ ve, heuˆ gaˇ ve, sheˉ lai puiˉ ve nyi ma chi teˇ hpaˍ, chaw chi teˇ g'aˇ htaꞈ nyi leh chaw chi teˇ g'aˇ aˬ ma loˍ chehˇ le, tawˇ pa g'a k'oˆ k'o, nawˬ kaˇ heuˆ gaˇ chehˇ ve laˇ, saiˍ kehˍ heuˆ gaˇ chehˇ ve laˇ, phone heuˆ gaˇ chehˇ ve laˇ. Phone heuˆ gaˇ chehˇ ve k'o, phone htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ hk'aw lo nawˬ ve awˬ to awˬ hk'aw lo beˬ ve lawˇ ve awˬ ceuˬ chi Saˍtanˍ awˬ hk'aˇ chi teˇ maˬ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo nawˬ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo loꞈ la tuˬ yoˬ. Phone chi teˇ maˬ heuˆ gaˇ ve, phone maˇ cawˬ. Chi htaꞈ pa taw leh phone chi teˇ maˬ heuˆ gaˇ ve hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ ve le. G'a te tuˬ ve awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ Saˍtanˍ chi awˬ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ tuˬ yoˬ le. Shu mawˇ ca hk'aw hawehˇ leh veuˬ g'a g'aˇ ve, maˇ daꞈ ve a shu yawˇ ve awˬ to hk'aw cawˬ ve awˬ hk'eun teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ tawˆ leh ca hawehˇ leh veuˬ g'a g'aˇ ve, awˬ hk'aˇ laiˉ ceuˬ cuˇ ve awˬ hk'aw lo Saˍtanˍ chi awˬ beˬ laˇ lawˇ laˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo te tawˆ laˇ tuˬ yoˬ. Tawˇ pa g'a k'oˆ k'o, a shu yawˇ ve awˬ to teˇ hpaˍ htaꞈ a shu yawˇ awˬ hpfuhˇ maˇ te ve awˬ hk'aw lo, a shu yawˇ ve awˬ to htaꞈ a shu yawˇ hawˉ caˇ ve awˬ hk'aw lo, hpu g'a tuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ te ve, chi hk'e le ve awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo, phone teˇ hpaˍ htaꞈ vuiˬ g'a tuˬ awˬ pon, nawˬ chi hk'e le ve awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo te g'a ve mehˬ k'oˆ leh, Saˍtanˍ chi beˬ laˇ lawˇ laˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ tawˆ la puiˉ ve, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo phone chi teˇ g'aˇ htaꞈ, phone chi teˇ maˬ htaꞈ heuˆ gaˇ jaˇ vuiˬ tuˬ hpfuhˇ maˇ cawˬ. Saˍtanˍ ve beˬ laˇ lawˇ laˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ na yuˬ leh ngaˬ hui chi te k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, venˇbaˆ hpehꞈ k'ai ve yoˬ. Phone lehˬ g'a taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo chaꞈ chiˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ te heuˆ leh, venˇbaˆ teˇ hpaˍ te k'ai ve chi hk'e le ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ tawˆ la ve k'oˆ ve awˬ ceuˬ chi ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ. Chi htaꞈ pa taw leh, beˬ ve lawˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ g'a hpfuhˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ ceuˬ chi ve htaꞈ shoˉ k'ai ve, ce k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo venˇbaˆ teˇ hpaˍ loꞈ la tuˬ ve k'oˆ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ Yaˍkoˆ liꞈ kaˉ naˆ ve 1 ka naˆ 15 hk'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ htaˇ sheˆ leh puiˉ ve nyi ma lehˬ, yaˇ hu ve hk'e yawˇ ve awˬ hk'aw lo hu la leh venˇbaˆ htaꞈ paw la piˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui heuˆ gaˇ ve sheˆ leh puiˉ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui chi Saˍtanˍ ve beˬ laˇ lawˇ laˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ g'a hkanˍ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, venˇbaˆ k'oˆ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo gaˬ la ve k'oˆ ve awˬ ceuˬ chi ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ sheh Aˍdanˍ leh Eˇvaꞈ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ htawˇ kaꞈ, vuiˬ yawˇ geh lo laˬ ve awˬ hk'aw lo beˬ piˇ lawˇ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ na yuˬ leh, beˬ laˇ lawˇ laˇ ve awˬ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh, yawˇ ve sheˆ lai ve, yawˇ heuˆ gaˇ hpehꞈ gaˇ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ te k'ai ve htaꞈ pa taw leh, beˬ ve lawˇ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ shoˉ k'ai ve htaꞈ pa taw leh, yawˇ suh ve k'oˆ ve awˬ ceuˬ chi, suh ve k'oˆ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ g'a shoˉ k'ai ve hk'a shuˍ shuˍ, Eˍdenˍ hko awˬ hk'aw lo g'a chehˇ ve k'oˆ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ g'a shoˉ k'ai ve hk'a shuˍ shuˍ, G'uiˬsha leh veuˇ daꞈ k'ai ve k'oˆ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htawˇ yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a hpfuhˇ k'ai ve k'oˆ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve. K'awꞈ caˉ leh k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, venˇbaˆ htawˇ uiˍ la biˇ la ve teˇ yanˇ, suh ve teˇ ceuˬ htaꞈ paw la piˇ ve yoˬ. Sheˆ leh puiˉ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw leh, Saˍtanˍ chi ngaˬ hui htaꞈ beˬ laˇ lawˇ laˇ ve, beˬ laˇ lawˇ laˇ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ ngaˬ hui chi g'a hpfuhˇ leh g'a hkanˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ tawˍ daꞈ g'aˇ leh ce k'ai shoˉ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo venˇbaˆ k'awꞈ hpehꞈ la ve, venˇbaˆ chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui suh ve k'oˆ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ caˉ leh hpehꞈ tawˆ la ve k'oˆ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo venˇbaˆ teˇ hpaˍ te laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha leh kaꞈ veuˇ k'ai la ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ leh kaꞈ veuˇ k'ai ve, G'uiˬsha leh veuˇ k'ai, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ leh kaꞈ veuˇ k'ai k'o, hk'aˬ hk'e te leh awˬ bon g'a-oˬ? Awˬ bon piˇ laˇ shehˍ hpaˇ lehˬ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ bon hk'a peu-eˬ lehˬ G'uiˬsha geh tiˉ laˬ ve. Awˬ bon piˇ laˇ shehˍ hpaˇ leh veuˇ k'ai k'o lehˬ, awˬ bon hk'aˬ hk'e te leh g'a maˇ g'a-oˬ. Chi ve hk'a shuˍ shuˍ, venˇbaˆ chi htaꞈ pa taw leh suh ve k'oˆ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htawˇ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ caˉ leh hpehꞈ tawˆ la ve k'oˆ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Aˍdanˍ lehˬ yawˇ hui g'a te taˍ ve venˇbaˆ htaꞈ pa taw leh yawˇ hui awˬ to suh ve htaꞈ g'a hpfuhˇ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, Eˍdenˍ hko awˬ hk'aw lo g'a chehˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ G'uiˬsha piˇ taˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ maˇ chaweh shoˉ k'ai taˍ ve k'oˆ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ lehˬ, beˬ laˇ lawˇ laˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ g'a hkanˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, shoˉ k'ai ve htaꞈ pa taw leh g'a hpfuhˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve k'oˆ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo beˬ laˇ lawˇ laˇ ve k'oˆ ve, beˬ ve lawˇ ve k'oˆ ve awˬ hkuiˉ puiˍ lehˬ, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo cawˬ ve sheˆ leh puiˉ ve nyi ma htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ ve awˬ hk'aw lo Saˍtanˍ chi ngaˬ hui htaꞈ beˬ laˇ lawˇ laˇ ve k'oˆ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ hk'a leh dawˇ nawˇ taˍ leh, beˬ laˇ lawˇ laˇ ve awˬ ceuˬ chi ve htaꞈ shoˉ k'ai ve, shoˉ paˍ teˇ hpaˍ maˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon loˍ ve, shoˉ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo venˇbaˆ teˇ hpaˍ k'awꞈ loꞈ la leh suh ve k'oˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, G'uiˬsha leh veuˇ k'ai ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, G'uiˬsha leh G'uiˬsha ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ veuˇ k'ai ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ tawˆ la tuˬ ve awˬ hk'aˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ cawˬ ve htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ beˬ laˇ lawˇ laˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a hpfuhˇ jaˇ ve g'a hkanˍ jaˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, shaˍ tiꞈ taˍ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ a shu yawˇ g'a puiˉ ve nyi ma htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo beˬ laˇ lawˇ laˇ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ tawˍ daꞈ tuˬ awˬ pon a yeˆ uiˍ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ shehˆ maˬ teˇ maˬ k'o a ma ve le, beˬ laˇ lawˇ laˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ hkanˍ g'aˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yeunˇ hkanˍ g'aˇ ve teˇ yanˇ htaˇ g'a ve awˬ bon htaꞈ k'awꞈ caˉ leh henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ Yaˍkoˆ liꞈ kaˉ naˆ ve 1 ka naˆ 12 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, beˬ ve lawˇ ve htaꞈ g'a hpfuhˇ daꞈ htaˇ yeunˇ hkanˍ puiˉ ve chaw lehˬ awˬ bon uiˍ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ ve yoˬ le. Beˬ laˇ lawˇ laˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ g'a hkanˍ ve teˇ yanˇ, awˬ ceuˬ chi htaꞈ ngaˬ hui yeunˇ hkanˍ g'aˇ leh ponˬ k'ai g'a k'o, daꞈ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ tawˆ la ve daꞈ ve awˬ bon teˇ maˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ ngaˬ hui hk'a leh dawˇ nawˇ taˍ tuˬ awˬ pon loˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, awˬ lawn k'o lawˇ nyi ve teˇ ceuˬ htaꞈ g'a hkanˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, co tiꞈ ha tiꞈ shiˉ uˉ tcuhˍ htaꞈ yawˇ g'a, co tiꞈ ha tiꞈ shiˉ uˉ tcuhˍ htaꞈ yawˇ g'a tuˬ yoˬ. Shiˉ uˉ tcuhˍ oˇ ve lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Beˬ ve lawˇ ve htaꞈ g'a hpfuhˇ daꞈ htaˇ yeunˇ hkanˍ g'aˇ ve chaw awˬ bon uiˍ ve yoˬ. Peuˬ k'o a ma k'awꞈ g'a le, co tiꞈ ha tiꞈ shiˉ uˉ tcuhˍ htaꞈ kaꞈ k'awꞈ g'a tuˬ ve yoˬ k'oˆ leh k'oˆ taˍ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve. Chi ve lehˬ, ngaˬ hui beˬ ve lawˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ g'a hpfuhˇ ve teˇ yanˇ htaˇ yeunˇ hkanˍ g'aˇ leh tawˍ daꞈ hkanˍ g'aˇ leh ponˬ tawˆ la ve chaw teˇ hpaˍ g'a tuˬ awˬ pon G'uiˬsha gu teh taˍ laˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ hpehꞈ ve k'oˆ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ kaˉ naˆ ve 10 ka naˆ 13 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha chi awˬ nawˬ ngaˬ hui maˇ hkanˍ g'aˇ lawˬ lawˬ ve beˬ ve lawˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ teˇ maˬ kaꞈ maˇ hpfuhˇ tcuh laˇ, maˇ piˇ a laˇ. G'a hpfuhˇ a ve g'a hkanˍ ve beˬ ve lawˇ ve teˇ ceuˬ le le awˬ pon htawˇ kaꞈ ponˬ tawˆ e tuˬ awˬ pon yaꞈ k'aw yawˇ piˇ taˍ laˇ ve k'oˆ leh, bvuhꞈ taˍ laˇ ve awˬ lawn chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui 1 Kawˇrenˍhtuˆ kaˉ naˆ ve 10 ka naˆ 13 awˬ hk'aw lo g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Peˬ ve lawˇ ve k'oˆ ve awˬ ceuˬ chi lehˬ, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo tawˆ la taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw lo tawˆ la taˍ ve beˬ ve lawˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui maˇ hkanˍ g'aˇ lawˬ lawˬ ve, beˬ ve lawˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ maˇ piˇ laˇ, maˇ hpehꞈ tcuh laˇ. G'a k'awꞈ hkanˍ ve beˬ ve lawˇ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ kaꞈ ponˬ tawˆ e tuˬ ve ponˬ ve yaꞈ k'aw teˇ hpaˍ htawˇ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ caˉ leh gu teh taˍ laˇ ve k'oˆ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui yaˇ nehˬ mawˇ htoꞈ nyi chi mawˇ shiˍ leh kaˉ naˇ ve teˇ ka nehˉ suhˍ awˬ hk'aw lo kawˆ puiˉ ve nyi ma pehꞈ laˇ ve maˇ heˆ. A shu yawˇ awˬ to htaꞈ a shu yawˇ g'a puiˉ ve nyi ma yawˇ ngaˬ hui htaꞈ pehꞈ laˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh k'oˆ taˍ ve le. A shu yawˇ awˬ to htaꞈ a shu yawˇ g'a puiˉ ve, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ a shu yawˇ g'a puiˉ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ a shu yawˇ g'a puiˉ ve G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ maˬ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve k'o, Saˍtanˍ hk'aˬ hk'e le beˬ laˇ lawˇ laˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a hpfuhˇ htawˇ, ngaˬ hui chi maˇ ce k'ai maˇ sho k'ai ve te chaˍ ve k'oˆ ve awˬ ceuˬ chi teˇ maˬ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve. Aˬ htoꞈ ma htaꞈ pa taw le le, ngaˬ hui awˬ to ngaˬ hui g'aˇ ve, ngaˬ hui lehˬ awˬ ceuˬ chi teˇ maˬ htaꞈ heuˆ gaˇ ve sheˆ lai ve, chi htaꞈ pa taw leh Saˍtanˍ chi ngaˬ hui heuˆ gaˇ ve sheˆ lai ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ beˬ laˇ lawˇ laˇ ve, yaꞈ hk'aˇ htawˇ ngaˬ hui chi a shu yawˇ ve awˬ to htaꞈ a shu yawˇ g'a puiˉ ve nyi ma cawˬ ve htaꞈ pa taw leh, Saˍtanˍ ve beˬ laˇ lawˇ laˇ ve awˬ hawˉ lo ngaˬ hui chi maˇ g'aꞈ k'ai maˇ na yuˬ. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui chi venˇbaˆ maˇ hpehꞈ, suh ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ co ha suh k'ai ve k'oˆ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui maˇ g'a hpfuhˇ k'oˆ ve, chi hk'e le ve awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ cawˬ ve. Chi htaꞈ pa taw leh, beˬ laˇ lawˇ laˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ g'a hpfuhˇ jaˇ ve yaˇ nehˬ ve awˬ yanˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e le ve beˬ ve lawˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ g'a hpfuhˇ htawˇ, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ ngaˬ hui maˇ hkanˍ g'aˇ lawˬ lawˬ ve beˬ laˇ lawˇ laˇ ve awˬ ceuˬ chi ngaˬ hui htaꞈ maˇ hkanˍ tcuh laˇ. Ponˬ tawˆ e tuˬ yaꞈ k'aw teˇ hpaˍ htawˇ piˇ laˇ taˍ ve k'oˆ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ hk'a leh dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon loˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, beˬ ve lawˇ ve k'oˆ ve awˬ ceuˬ chi lehˬ, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo awˬ hkuiˉ peuˬ taˍ ve, ngaˬ hui heuˆ gaˇ ve, ngaˬ hui sheˆ lai ve, chi ve htaꞈ awˬ hkuiˉ peuˬ taˍ ve awˬ hk'aw lo Saˍtanˍ chi ngaˬ hui htaꞈ beˬ laˇ lawˇ laˇ ve k'oˆ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ hk'a leh dawˇ nawˇ taˍ ve awˬ hk'aw lo, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ a shu yawˇ g'a puiˉ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ piˇ leh, beˬ laˇ lawˇ laˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ g'a leh, awˬ bon uiˍ ve chaw hpehꞈ leh, co tiꞈ ha tiꞈ ve shu uˉ tcuhˍ htaꞈ g'a ve Hkriꞈ yaˇ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ k'awꞈ caˉ leh hpeꞈ yeˬ k'ai hpehꞈ tuˬ awˬ pon, yaꞈ puiˉ haˉ beˬ ve lawˇ ve k'oˆ ve htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ kaˬ lo laˬ ve le. Beˬ ve lawˇ ve chi htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ hk'aw lo sho k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e le ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a hpfuhˇ tuˬ ve le. G'a k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e le ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a hpfuhˇ tuˬ ve le k'oˆ ve awˬ lawn chi teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ ve awˬ hk'aw lo ngeh chaweh teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ k'awꞈ yuˬ daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Pawehˇ te ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ k'awꞈ chiˇ mvuh laˇ tuˬ ve, Teˇ hkui hk'a peu-eˬ awˬ pon bon lawˬ laˇ tuˬ ve ngaˬ hui saˍ laꞈ lonˉ. Teˇ geh bon lawˬ chehˇ a veuˬ. Ngaˬ hui ve peun kuiˬ, ngaˬ hui ve g'aˇ va kuiˬ, ngaˬ hui ve chiˇ nyi kuiˬ, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ puiˉ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo nawˬ ve daꞈ kehˬ ve bon yehˬ awˬ hk'aw, ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ nawˬ htaꞈ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve yoˬ. Chaw mawˇ awˬ moˍ awˬ vuiˬ yuˬ ve awˬ hk'aw lo bon lawˬ ve htaꞈ sheh k'ai laˇ ve, mehˆ shiˍ g'a mawˬ ve, naˍ paw g'a kaˇ ve, nyi ma hk'aw g'a jawˬ ve, teˇ ceuˬ le le awˬ pon kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve hk'e, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo shaˉ hkiˆ hkanˍ leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh oˉ k'oˍ pui k'ai peuˬ ve, nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ kaꞈ, G'uiˬsha k'awꞈ caˉ leh haꞈ yuˬ ve awˬ hk'aw lo awˬ bon awˬ shinˉ k'awꞈ caˉ leh naꞈ piˇ ga piˇ sheˍ. G'a kaˇ ve bon hkawˇ hk'a shuˍ, beˬ ve lawˇ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui geh lo laˬ ve lehˬ, daꞈ tuˬ awˬ pon maˇ heˆ, luˬ tuˬ awˬ pon ceh tiˉ hpehꞈ ve, chaw mawˇ htaꞈ tanˬ leh, yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui htaꞈ te luˬ laˇ puiˉ ve beˬ ve lawˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ jaw k'ai g'a ve, tawˍ daꞈ hkanˍ daꞈ g'aˇ ve, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ ngaˬ hui geh maˇ cawˬ kaꞈ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw chehˇ leh, hk'a peu-eˬ htaꞈ g'a tcuh laˇ sheˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon pa taw chi teˇ shiˉ ngaˬ hui teˇ geh g'a mawˬ daꞈ leh, bon hkawˇ na ve, k'a muiˬ chiˇ mvuh ve pawehˇ te ve, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve htaꞈ hk'a dehꞈ g'a te taˍ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ htaꞈ k'awꞈ g'a mi htaˇ hk'a gaˬ, teˇ shiˉ kaꞈ ma ve teˇ nyi le le, shiˉ peuˬ teˇ nyi te leh hkawꞈ nyi hk'a gaˬ g'a te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ ceuˬ le le htaꞈ g'a te k'ai chehˇ htaˇ, hk'aw ve naˬ ve, luˬ ve shonˇ ve maˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui te k'ai g'a tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, yaˇ paˍ ehˉ yaˇ miˇ ehˉ teˇ hpaˍ, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ g'a ca g'a henˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, aˉ nyi aꞈ kehˉ yaꞈ nyi shiˍ la, yaꞈ nyi aꞈ kehˉ shawˉ pawꞈ shiˍ la ve, aˉ nyi aꞈ kehˉ yaꞈ nyi puiˉ la ve, yaꞈ nyi aꞈ kehˉ shawˉ pawꞈ puiˉ la ve, chi teˇ shiˉ aꞈ kehˉ awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ leh leuˉ leh ngaˬ hui shiˍ la ve puiˉ la ve awˬ nyi teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, teˇ nyi le le g'a henˇ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo shiˍ la puiˉ la tuˬ htawˇ, ha k'aˉ leh gaˬ laˇ sheˍ. Maˍ laˇ sheˆ laˇ ve saˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ leh, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve, ga laˇ chehˇ ve awˬ pa awˬ e hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ na yuˬ ve awˬ hk'aw lo, maˍ sha leh uiˍ la ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Bon ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ Liꞈ hpu cuˇ yehˬ lo henˇ chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ yuˬ law k'o, awˉ hk'awꞈ awˉ baˇ g'a henˇ tuˬ ve pa taw, chi hk'awꞈ teˇ pawˆ ve htaꞈ ha pa nyiˇ maˬ g'a henˇ taˉ peuˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ henˇ k'ai htaˇ kaꞈ hk'a leh k'awꞈ henˇ k'ai g'a leh, hk'awꞈ leh hk'a gaˬ henˇ g'a hpehꞈ tuˬ, nyi ma gu leh chiˇ aꞈ ve pa taw, G'uiˬsha yehˇ g'a ve awˬ hk'eun teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ, Liꞈ hpu cuˇ yehˬ henˇ chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le geh kaꞈ G'uiˬsha chehˇ leh ga piˇ sheˍ. Miˬguiˬ ve cuˇ yiˍ maˍ htaꞈ ca chehˇ henˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le yoˬ law k'o kaꞈ, a shu yawˇ shiˍ gaˇ puiˉ gaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ hk'a dehꞈ coˇ caˇ leh henˇ jawˬ ve pa taw, shiˍ la puiˉ la hpehꞈ tuˬ kaꞈ ga laˇ tuˬ nawˬ geh bon lawˬ ve yoˬ. Liꞈ maˇ henˇ leh a shaꞈ hu ve kanˉ awˬ hk'aw lo kanˉ g'a te chehˇ peuˬ ve teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Ha pa hpfuhˇ g'a caˇ ve kanˉ cawˬ ve yoˬ. Teˇ nyi pun teˇ nyi g'aˇ ga caˇ ve kanˉ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Htoꞈ hpfuhˇ la ve kanˉ htaꞈ g'a te chehˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ ngaˬ hui yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ a shu yawˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ hk'aˇ suh maˇ k'ai leh, awˬ pa awˬ e yonˍ g'a g'aˇ va g'a nyi hk'aˇ suh g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui hk'a dehꞈ coˇ caˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, kanˉ te chehˇ ve yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ le le geh kaꞈ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh shiˍ yuˬ sheh yuˬ laˇ-oˆ. Ngaˬ hui htaꞈ beˬ laˇ lawˇ laˇ puiˉ ve hpu shi mawˇ jeˬ ve awˬ lawn maˇ k'oˆ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ pyawˬ ve leh pehꞈ ve tzuhˆ ve awˬ lawn maˇ k'oˆ, bvuhˆ ve leh awˬ yeuꞈ keuˆ puiˉ ve caˇ tuˬ ve awˬ lawn maˇ k'oˆ, hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ gaˬ la kaꞈ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve awˬ pa awˬ e hkawˇ, shaˍ shaˍ ma hkawˇ, bon hkawˇ shiˉ hkawˇ, g'uiˬ hkawˇ sha hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh beˬ ve lawˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ tawˍ daꞈ hkanˍ daꞈ g'aˇ hpehꞈ tuˬ leh, chi teˇ hkui ngaˬ hui yaˇ nehˬ yaˇ ehˉ hpehꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ ngaˬ hui te jawˬ ve, te shawˉ ve htaꞈ pa taw te puiˉ la ve hk'e, teˇ nyi teˇ yanˇ ngaˬ hui awˬ taˍ gaˬ k'o, daꞈ jaˇ ve awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon kaꞈ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw yehˇ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve awˬ pa awˬ e, ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ uˉ peunˍ piˇ leh haꞈ shaˉ piˇ leh, loˍ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ k'awꞈ caˉ leh naꞈ piˇ sheˍ. Ngaˬ hui yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo awˬ suhˍ awˬ shaˍ g'aˇ i g'aˇ nuˇ kuiˬ cawˬ chehˇ ve teˇ hpaˍ yuˬ law k'o kaꞈ, G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha-oˬ, chehˇ sha cawˬ sha la tuˬ, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ la tuˬ ga laˇ sheˍ. beˬ ve lawˇ ve hk'aˇ suh paˇ k'ai chehˇ ve, maˇ heˆ leh bon yehˬ maˇ k'ai leh bawˬ jaˇ ve nyi ma, cawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve nyi ma htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ ve hk'aw gu laˇ leh, G'uiˬsha awˬ pon awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui Nawˉ hpaˇ Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ yaˇ nehˬ ve saˍ laꞈ ma te chehˇ ve saˍ ma Iˉsaˍreˍlaˆ kaꞈ, maˇ maw maw ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha piˇ laˇ tuˬ ve yaˇ ehˉ htaꞈ g'a haꞈ yuˬ tuˬ gu law chehˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'a law taˍ ve awˬ yanˇ awˬ kaˬ lo awˬ e awˬ yaˇ kaꞈ chehˇ sha cawˬ sha cawˬ leh cawˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ paw g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha-oˬ, teˇ geh chehˇ leh awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Oˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui yaˇ nehˬ awˬ moˍ ve committee awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ kaꞈ a shu yawˇ awˬ vuiˬ yawˇ cawˬ taˍ ve hk'e, yaˇ nehˬ bon lawˬ ve oˉ k'oˍ pui ve chi ve htaꞈ hk'a dehꞈ awˬ vuiˬ yuˬ leh sheh k'ai chehˇ ve hk'e le, teˇ g'aˇ le le chiˇ aꞈ chehˇ ve, teˇ g'aˇ le le coˇ caˇ chehˇ ve, teˇ g'aˇ le le a shaꞈ teꞈ chehˇ ve, teˇ g'aˇ le le henˇ chehˇ jawˬ chehˇ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ leh teˇ g'aˇ le le te chehˇ ve kanˉ teˇ ceuˬ le hk'oˆ awˬ bon naꞈ laˇ leh, ngaˬ hui yaˇ nehˬ ve awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ hk'oˆ kaꞈ awˬ bon shiˉ k'awꞈ caˇ leh piˇ laˇ sheˍ tehꞈ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi shinˉ nyi hpehꞈ ve hk'a shuˍ, yaꞈ shawˉ Sunday school henˇ ve awˬ yanˇ htaꞈ te leh, hawˉ hk'aˇ awˬ moˍ yaˇ miˇ awˬ moˍ chaw moˍ lonˉ bon lawˬ ve leh, yaꞈ nyi yaˇ nehˬ awˬ moˍ bon lawˬ ve htaꞈ te taˉ peuˬ ve k'o, chi teˇ shiˉ bon yehˬ hk'aw bon lawˬ ve lehˬ, cawˬ kaˬ lo ceh peuˬ ve yoˬ. A shu yawˇ ve yehˬ hk'aw k'oꞈ-e ve a shaꞈ teꞈ ve kanˉ te ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ ve pa taw, ngaˬ hui bon yehˬ hk'aw lo maˇ chehˇ-a taˍ kaꞈ, ngaˬ hui kanˉ te kuiˬ, ngaˬ hui toˇ ve yiˬ ve k'ai ve leh a shaꞈ teꞈ ve gaˬ ve chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ lo G'uiˬsha chehˇ-a ve yoˬ tehꞈ dawˇ ve awˬ hk'aw lo, ceh tiˉ a shaꞈ teꞈ puiˉ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ. Yaꞈ puiˉ cawˬ taˍ sheˍ ve awˬ yanˇ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo htawˇ G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ tuˬ maˇ k'oˆ, bon lawˬ ve lawˬ hkawˇ ve maˇ biˇ maˇ lawꞈ kaꞈ G'uiˬsha geh cawˬ ve daꞈ biˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ na laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ g'aˇ tiˉ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Shiˍ piˇ ve awˬ yanˇ. Awˬ lawn peuˬ G'uiˬsha ve awˬ bon uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ ngaˬ hui ha lehˬ ha k'a ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo bon lawˬ k'oˍ pui tuˬ awˬ pon awˬ hkawˇ awˬ yanˇ piˇ laˇ taˍ ve G'uiˬsha ve awˬ bon uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve htaꞈ chiˇ mvuh tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui chaw mawˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ awˬ vuiˬ cawˇ ve yoˬ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ chiˇ baˬ le ha lehˬ ha k'a ve awˬ hk'aw lo laˬ leh, a ciˍ seˍ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ yuˬ k'ai laˇ ve ngaˬ hui chaw mawˇ awˬ moˍ teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ awˬ lawn peuˬ bon hkawˇ yaw la ve yoˬ. Nawˬ hui g'a chiˇ aꞈ laˇ ve, g'a chiˇ aꞈ taˉ laˇ ve teˇ ceuˬ le le hk'aw lo htawˇ kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon shiˉ k'awꞈ caˇ leh naꞈ piˇ-oˆ tehꞈ awˬ bon hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ. Leuˉ leh ngaˬ hui htaꞈ co ha hpawˇ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve saˍ laꞈ htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ k'awꞈ caˇ leh G'uiˬsha kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw awˬ bon shiˉ k'awꞈ caˇ leh naꞈ piˇ-oˆ tehꞈ kaꞈ awˬ bon hkawˇ yaw laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui awˬ pon teˇ ceuˬ le awˬ pon bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ taˉ laˇ ve ngaˬ hui ceˇ cawˬ saˍ laꞈ lonˉ htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ awˬ bon hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ hui a shu yawˇ puiˉ taˍ cheuˬ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo g'a ga chiˇ aꞈ taˉ laˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ bon hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve maˇ taˍ sheˍ htaˇ le, liꞈ hkawˇ teˇ hpaˍ g'a ga chiˇ mvuh laˇ ve, g'a ga k'a chiˇ mvuh laˇ ve yaˇ nehˬ awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ bon hkawˇ yaw laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui a suhˉ teˇ shiˉ htaˇ k'o hk'e leh awˬ laˬ tuˬ ve shawˉ pawˍ teˇ shiˉ awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ k'o le ngaˬ hui Liꞈ hpu shinˉ nyi ve awˬ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui Liꞈ hpu teˇ hpaˍ, Liꞈ hpu taw teˇ hpaˍ piˇ taˍ ve yoˬ le. Awˬ ha ehˉ te tuˬ awˬ pon, pyaˇ shaˆ toˍ te tuˬ awˬ pon Liꞈ hpu taw piˇ taˍ ve yoˬ. Oˇ ve lehˬ ngaˬ hui C.E ve awˬ yanˇ htaˇ ngaˬ hui teˇ moˍ le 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 pyaˇ shaˆ toˍ oˇ ve htaꞈ te shaˆ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Chi ve hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui sha g'uˇ mvuhˇ lawꞈ k'aw ve awˬ yanˇ htaˇ Liꞈ hpu taw g'aw tuˬ awˬ pon le Liꞈ hkawˇ k'a chiˇ mvuh tuˬ awˬ pon k'oˆ leh k'oˆ piˇ taˍ ve cawˬ taˍ ve yoˬ. Yaˇ nehˬ yaˇ nu teˇ hpaˍ le hk'e te leh yaˇ nehˬ awˬ hoˉ teˇ hpaˍ kuˬ piˇ taˍ ve cawˬ taˍ ve yoˬ le. Oˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ le teˇ hkui bon lawˬ hpehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ teˇ hkui chehˇ taˉ laˇ sheˍ le. Chaw bon yehˬ hk'aw maˇ heˆ le oˇ awˬ hawˉ paˇ awˬ, ngaˬ hui awˬ hawˉ paˇ Sunday school henˇ kuiˬ cawˬ le awˬ chi hkaˇ maˇ shaˍ teˇ hk'aˇ awˬ lo teˇ hkui chehˇ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui teˇ hkui mawˬ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o ngaˬ hui g'a g'aw tuˬ ve teˇ hpaˍ k'awꞈ pehˬ laˇ tuˬ awˬ pon cawˬ taˍ ve yoˬ le. Liꞈ hkawˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ piˇ laˇ tuˬ awˬ pon cawˬ taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh hk'a gaˬ la taˍ ve hk'a peu-eˬ yaꞈ puiˉ haˉ le ngaˬ hui teˇ hkui chehˇ taˉ la tuˬ awˬ pon teˇ pawˆ k'awꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ bon lawˬ bon ca laˇ ve uiˍ yaˇ eˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le maˇ k'oˆ online hk'oˆ lo te leh bon ca chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ bon hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ. Maˇ hpehˇ k'ai sheˍ htaˇ, G'uiˬsha bon teˇ maˬ chiˇ mvuh taˉ tuˬ k'a mvuh leh naˍ baꞈ 200. K'a mvuh leh naˍ baꞈ 200. Jawˇmawˇ, nawˬ haꞈ jaˇ ve, miˬguiˬ chi htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ hpfuhˆ nyi laˇ sheˍ. Nawˬ ve laꞈ meuˇ hkui meuˇ teˇ hpaˍ maˇ nyi shaˉ maˇ daꞈ-oˬ. Chaw yaˇ kaꞈ nawˬ htaꞈ maˇ sho. Heuˆ gaˇ hpehꞈ gaˇ sheˍ leh ve tiˍ biˇ chehˇ leh, haiˬ ve meuꞈ ve luˬ ve sheˍ ve, naˬ beuˬ naˬ haiˬ ceh tiˉ piˇ-oˬ. Chi hk'e ceh tiˉ te k'ai chehˇ k'o, miˬguiˬ chi ve daꞈ la maˇ g'a taˍ. Chaw yaˇ ve nyi ma htaꞈ shiˍ puiˉ ve nyi ma shiˍ cawˬ la tuˬ awˬ suhˍ k'awꞈ gu piˇ laˇ. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ dawˇ law ve, miˬguiˬ chi hk'oˆ nawˬ ve a loˍ piˇ laˇ tuˬ, uˉ peunˍ chehˇ leh nyi haꞈ shaˉ tuˬ, chaw yaˇ vaˇ yaˇ maˇ shiˍ-oˬ.